Kanchanpur haphaih ni snung tongnai, college wo tongnai Bru snungnai mthoh rao first semester rao no welcome khe lasaomo, akhe tre sixth semester rao no farewell rimo ni panda keha khe mi, zaga thai khe Gosiram ni town hall wo, boro joto Kanchanpur haphaih ni Bru snungnai mthoh rao phai ye, bodei khe panda khelaimo rao le baira khe khakchang songha khe ma tongphi ou. Tre se BSM ayu lau thou, akhe Bru snungnai mthoh rao kaham khe tre tang thou. Mma ni kau rao no buskang wo hingma rao pho samung tanglai thou. Akhe snung tongnai rao no tre khabahcha ri nai ni baoh panda wo hing ye pri seruh seruh khe nuhmo le bari khe khakchang songha khe ma tong ou. Nang joto skip khe mani pai ya han jora nang nai ni baoh panda wo nang joto no kaba ou. Khakchang next, chini tre ex president Ata Sanjit. Taoh khe kathohmo chini ata, advisory, advisor ata Rahul no bai. Khakchang. Taoh le chini program raisa ni skang wo chung candle rao soloi gana, chini candle solnai khe chini naroi houhgra ata Ismail bai no kuche bo chini candle no sao ye chini program no raisa bai nai. Kaba wo ata Ismail no saphai ye candle. Tele. No ya phana khe ba ji. Ya ba ko le de. Khakchang, kuche ya, achouh thai phai ya, nai ye kaba wo.